C'è l'amaro qua. I always have fancy. Gleda sada, recimo, kak je, čakaj, da se makne, pa kad... Yeah, I don't know what it was, but I was, and I just Ok, dai. Vedremo poi se la posto.